Good afternoon, everybody. Today we are here for our health talk, and today we have with us Dr. Akhilesh Jain, who is working as a senior consultant interventional cardiologist with Apollo Rajshree Hospital in Indore. And I would like to welcome Ms. Trimon. She is working in my company. She will help us today for translation. So welcome Dr. Akhilesh Jain and welcome Trimo for today for our health talk. Yes. And so my first question, Doctor, you will speak in English, then Trimo will translate in Myanmar language. So first question, like today, how we can keep our heart healthy? Hello. Yes, doctor, please. Yes. Hello. Yeah, am I Yeah, audible? Yes. So, Yeah, you can start. so basically, for heart disease, there are some modifiable risk factor and there are some non-modifiable risk factors. So, in non-modifiable risk factor like genetics, our age, our gender, that we cannot change. But there are certain factors which definitely we can change, and among them, there are major 9 risk factors which should be taken care of to keep our heart healthy. So I will enumerate them one by one. High cholesterol level, diabetes, blood pressure, obesity, smoking, stress, regular exercise, and diet. Okay. နှလုံးအတွက် Trimo, now you can Yes. translate. yes ဒီနှလုံးရဲ့ကျန်းမာဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ diabetes ဆိုတဲ့စီးကြိုတွေရယ်နောက်ပြီးတော့diabetes စီးကြိုတွေနောက်သွေးပေါင်ချိန်တိုးခြင်းသွေးပေါင်ချိန်blood pressure and also the yeah Hello, Tiri. Yes. Yes. So, Yeah, continue speaking. yes. နှလုံးအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်စီးကြို diabetes အတွက်ရယ်သွေးပေါင်ချိန်တွေရယ်ဒီကပြောတာကြားလား Hello တက်တယ် Please unmute yourself. Yes. Hello မင်္ဂလာပါ Elmo, just wait. Now Yes. you start from 11 Yeah. media. Yeah. Okay. Yeah. ဒီကောင်းဖွင့်လိုက်ရင် Okay, I Elmo, you start. wait Yeah. 1 minute. Yes. Now, yeah, you start. နည်းနည်း Our anchor will start from 11 media. Hello. ဒီတော့ဟိုနေချမ်းနေမှာနားထောင်ကြတယ်အဲ့တော့ဟိုမှာတမ်းကြားတော့ မကြားဘူးခုမှမကြားနေပဲနားထောင်တယ် ဟုတ်အောက်မှာ broadcast မှာအကန်ထုတ်လို့ ခဏအနည်းပေါ့ Hello ဒီကအဲ့ကျန်ဟောပဲထုတ်လို့ရတယ် Just a minute. ဟိုဒီအဲ့ကျန်ကတော့ဒီကသူ့တန်လိုက်ပြောတဲ့တန်ကခဏယူပြီးရ ဟိုလေအဲ့ဘာအောင်ဖြစ်နေမိုက်က Hello. ကင်မရာမိုက် Yeah, က now ဘယ်လို you start. ဟုတ်ကဲ့ ဒီမှာအထွက်မှာ Now, Kosai, we can listen to you. Please start. ဟိုမှာဒါပါလေဒါ Dr. Akhilesh Jain, please wait for 2 minutes. They will Sure. on their channel. Sure. Andတရားပြောနေတာ ဒီဟာပဲဒါဒီအကောက်ကိုပဲဒီအလေကအောင်းမထင်ပါအဲ့ကောတယ် ဘာမှမရဘူး yeah, now, Kosai, can you speak?
Hello. Hello. Yeah, just a minute. We cannot hear your voice from 11 media. Doctor, next time when you speak, don't speak too much in one go because you need to translate. Sure, I got. Yeah. Okay. Yes, they have to translate it. Yeah, right. Should I repeat now? Yeah. Should I Please repeat now? again. Okay. Yes. So as you ask, how we can keep our heart healthy? So there are certain risk factors which should be taken care of. Okay. And the risk factors are high blood pressure, Yes. high cholesterol, diabetes, obesity, lack of physical exercise, smoking, and stress. And of course, healthy diet. Now it. နှလုံး yeah နှလုံးကျန်းမာရေးအတွက်တကယ် risk ဖြစ်စေတဲ့အရာတွေကတော့နှလုံးကျန်းမာရေးအတွက် risk ဖြစ်စေတဲ့အရာတွေက high blood pressure သွေးပေါင်ချိန်တိုးတာတွေnow high cholesterol အဆီတွေများနေတာတွေနောက်ပြီးတော့ obesity အဝလွန်တာတွေနဲ့lack of exercise ဆိုတဲ့ဒီလှုပ်ရှားမှုနည်းတာတွေနောက် smoking ဆိုတဲ့စိတ်လိပ်တောက်တာတွေနောက်ပြီးတော့stress တွေအဲ့စိတ်ဖိစီးမှုတွေကနှလုံးဖြစ်ဖို့အတွက် risk ဖြစ်စေတဲ့အချက်တွေဖြစ်ပါတယ်ရှင် Yeah, doctor, next. Hello, doctor. Hello. Hello, doctor. You become mute. Please unmute yourself. Hello. Yeah, doctor, can you hear me? Hello. Again, we cannot hear you, doctor. No voice. because of line condition Mr. J No, I think here in India, internet is good, not issue internet. Hello, am I audible now? Yes, now can hear. Yeah. Hello. Hello, doctor. Now Yes. I can hear Now you. audible? Yes. now Please can go hear. ahead. Yeah. Next. Yeah. So the risk factor I have enumerated. Now we will discuss the risk factor one by one. Yeah. Yes. 3 translate. Okay, the risk factor ဒီနှလုံး yes နှလုံးအတွက် risk factor တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တစ်ခုချင်းစီကိုပြန်ပြီးတော့ဒါဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် So high blood pressure is one of the important risk factor, and for
Actually, I need to speak a lot. Just blood pressure is called silent killer and is a very important risk factor for heart disease. So usually there are no symptoms of blood pressure. So we need to check our blood pressure regularly. And if there is increase in blood pressure, we need to control it by medicines so that we can protect our heart. ဒီနှလုံးအတွက်အဓိက risk factor တွေကဒီသွေးတိုးခြင်း high blood pressure အတွက်သွေးတိုးတာဆိုရင်သူ့ကိုဒီသွေးတိုးခြင်းကို silent killer လို့ခေါ်တဲ့အတန်တိတ်လူသက်သမားလို့တောင်ပြောလို့ရအောင်သူကဒီနှလုံးကို risk နှလုံးဒီအတွက်ကိုတကယ် risk တွေကတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒီ silent killer ဆိုတဲ့ဒီသွေးတိုးတာအတွက်ကိုဆိုရင်ပုံမှန်အနေနဲ့ဒီတိုင်းသွေးပေါင်ချိန်ဟာဒီတိုင်းမသိရတဲ့သွေးတိုးနေတာကိုမသိရတဲ့အတွက်ကြောင့်ပုံမှန်အနေနဲ့သွေးပေါင်ချိန် blood pressure ကို regularly ပုံမှန်ချိန်ဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ရှင် Next doctor So next is high cholesterol level. So as blood pressure, cholesterol level also we need to check regularly. That is the only way to check it. Once it is high on higher side, so there are medicines to control it. But apart from medicines, if we take low fat and low sugar in our diet, like low oil and low ghee, then also we can reduce our cholesterol level, and then by this way we can protect our heart. ဒီနှလုံးအတွက်ကသွေးတိုးတာအတွက်ကိုသွေးပေါင်ချိန်ကိုလည်းပုံမှန်ချိန်ပေးရမှာဖြစ်တယ်လို့သွေးတိုးခြင်းအတွက်ကိုလည်း medicine ဆေးတွေကိုလည်းသွေးတိုးကြဆေးတွေကိုလည်းပုံမှန်တောက်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့အတူတူပဲဒီ cholesterol တွေများတဲ့အတွက်ကိုလည်းပုံမှန်အနေနဲ့ cholesterol ကျစေတဲ့ဆေးတွေကိုတောက်တာအပြင် cholesterol ကျစေတဲ့အစားအသောက်တွေနဲ့လည်း diet လုပ်ပြီးတော့လည်းဒီ high ဒီ cholesterol တက်နေတာကိုလည်းထိမ့်သိမ့်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ရှင် Next doctor Next is diabetes. Diabetes is also called a silent killer, and when as blood pressure and cholesterol, we need to check our sugar regularly. Who are not diabetic, they should check it at least once in a year, and who are already diabetic or they have family history of diabetes, they should check it more frequently. And if there is diabetes in some individual, then we should keep our sugar in control by different types of medicine on advice of a physician or doctor. Okay, ဒီသွေးပေါင်ချိန်အတွက်သွေးတိုးခြင်း cholesterol တွေအပြင်ကိုအခုဒီ diabetes ဆိုတဲ့စီးချိုယောဂါဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူကလည်းပဲ silent killer ထဲမှာလည်းသူလည်းပါပါတယ်ရှင်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီ diabetes ဆိုရင်မျိုးရိုးအလိုက်လည်းဖြစ်နိုင်တာရှိတယ်လို့ပုံမှန် diabetes ရှိတဲ့လူကလည်းဒီနေ့ကိုအနည်းဆုံးတစ်ချိန်ဒီသွေးတွေကဒီ blood sugar level ကိုလည်းပုံမှန်စစ်ဖို့လိုတယ်လို့မျိုးရိုးလိုက်စီးချိုမျိုးရိုးမှာလည်းစီးချိုရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်လည်းဒီ sugar level ကိုတစ်ချိန်တည်းမကပို့ပြီးတော့ပုံမှန်လေးဒီစီးချိုတိုင်းဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ရှင်စေဒီစေးကြီးချိုရဲ့သွေးထဲမှာရှိတဲ့ blood sugar level ကိုကြည့်ပြီးတော့မှလည်းတောက်ရမယ့်ဆေးတွေကသူဒီ sugar level ပေါ်မှာကြည့်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ဒီ diabetes အတွက်တိုင်းတဲ့ blood sugar level ပေါ်မှာကြည့်ပြီးဆေးတွေကိုလည်းပုံမှန်တောက်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ရှင် Next doctor Next comes obesity. So obesity, diabetes, hypertension and dyslipidemia, high cholesterol, they together make a term which is called metabolic syndrome, and these all four are interlinked. So if you control cholesterol, if you control obesity, then they will also help in controlling diabetes, blood pressure, and that's why they will protect your heart from diseases. So obesity is there is simple calculation. It is called BMI. Our BMI should not be more than 25. I'll explain you how to calculate BMI. ဒီသွေးတိုးတာတွေ cholesterol များတာတွေနဲ့
diabetes တွေအပြင်အဲ့ဒီဟာနဲ့ဆက်နွယ်နေတာကဒီအဝလွန်ခြင်းနဲ့လည်းဆက်နွယ်နေပါတယ်ရှင်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ဒီအဝလွန်တဲ့လူတွေဟာအရန်ဝတဲ့ဒီ body weight များတဲ့လူတွေကလည်းကိုယ့်ရဲ့ BMI ပေါ်မှာကြည့်ပြီးတော့ဒီသွေးတိုးတွေ cholesterol တွေစီးချိုတွေကိုလည်းဆက်ပြီးတော့ဒါတွေကိုလည်းစစ်ဖို့ပုံမှန်စစ်ပေးဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ရှင် BMI ကတော့ဒီစိတ်ကနေမှလည်းတက်ကြွနားလည်တဲ့လူတွေနဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ body weight နဲ့ရှိရမဲ့ဒီ BMI အပေါ်မှာကိုယ့်ရဲ့ body weight မှာဆိုရင်ဘလောက်တော့ cholesterol ကတော့ဘလောက်ပဲရှိရမယ်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ body weight အပေါ်မှာကြည့်ပြီးတော့လည်းတက်ကြွနားလိုက်တဲ့လူတွေနဲ့ဒါလေးကိုပုံမှန် check up လုပ်ပြီးတော့ဒီယောဂတွေဆက်ပြီးတော့မဖြစ်လာအောင်ဖြစ်နေတဲ့သူတွေလည်းထပ်ပြီးတော့မပွားလာအောင်တော့ဒီလိုမျိုးအဝလွန်တဲ့လူတွေမဖြစ်ပွားအောင်လည်းကာကွယ်ဖို့လည်းလိုပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ BMI လေးကိုလည်းတိုင်းကြည့်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ body weight နဲ့ဒီနှလုံးအတွက်ကို risk တစ်ခုအနေနဲ့မဖြစ်အောင်လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ရှင် next doctor so if you want to calculate your BMI so you want to know that you are obese or not you can take your weight in kilograms and divide it by square of your height in meters suppose if you are if your weight is 60 kg and if your height is 1.5 meter then divide 60 by square of 1.5 and the number with the figure which comes is your BMI so BMI less than 25 is normal 25 to 30 is overweight and more than 30 it is obesity and so more than 30 should be controlled with diet or lifestyle modification exercise but the BMI ကိုတိုင်းဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းတဲ့ဟိုဆရာကြီးအကြံပေးချင်တာကတော့တဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ kg weight နဲ့ကိုတီးပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့အရက်နဲ့စားပါတဲ့အဲ့လိုစားလိုက်တဲ့အခါမှာသူက25ရဲ့အောက်ဆိုရင် less than 25ဆိုရင်တော့ normal အဆင့်မှာရှိပြီးတော့25တဲ့ကျော်သွားခဲ့မယ်25ကနေ30လောက်တော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတော့တဲ့ဒါဟာ overweight ထဲမှာပါပါတယ်တဲ့ next doctor so after diabetes hypertension cholesterol and obesity there comes some risk factors like smoking is also harmful for not only for heart but other body parts of the human system so it is not good for anything so smoking increase the risk of heart attack especially in young individuals so it should not be started once it is started if somebody is already smoking then it should be stopped immediately and suddenly not gradually yeah Tirimo hello yes I hear hello yeah please translate yesအဲ့ဒီတဲမှာတဲ့နောက်တစ်ချက်ကတော့ဒီ smoking ဆေးလေးတောက်ခြင်းရလဲပဲဒီနှလုံးရဲ့ risk factor နှလုံးအတွက် risk factor တစ်ခုအနေနဲ့ဆေးလေးတောက်ခြင်းရလဲပါဝင်ပါတယ်နှလုံးတစ်ခုတည်းဟိုဒါမဟုတ်ပဲနဲ့တခြားခန္ဓာကိုယ်ရဲ့တခြားစိတ်ပိုင်းတွေကိုလည်းထိခိုက်စေပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ဆေးလေးကိုတောက်နေတယ်ဆိုခဲ့ရင်လဲချက်ချင်းဒီဆေးလေးတောက်ခြင်းဟာနှလုံးကိုဒါမကတခြားခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကိုပါထိခိုက်ပျက်စီးစေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ချက်ချင်းရက်ဖြစ်တင်ပါတယ်တဲ့ဆေးလေးတောက်ခြင်းဟာနှလုံးကိုလည်းအဓိကနှလုံးယောဂဖြစ်စေတဲ့အဓိကချက်အနေနဲ့ပါဝင်နေပါတယ်တဲ့ next doctor then comes a lack of physical activity sedentary lifestyle is one of the most important risk factor for heart disease so the guideline says that one should at least do exercise for 45 minutes every day and at least 5 days a week and the exercise should include either brisk walking cycling jogging or swimming that also reduce the risk of heart diseases okay ဒီနှလုံးယောဂဖြစ်စေတဲ့နောက်ထပ်အချက်တစ်ချက်ကတော့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တာ exercise လုပ်တဲ့နှုံလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တာ
နေတဲ့သူတွေကလည်းနှလုံးရောဂါကိုဖြစ်စေပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့နေ့စဉ်ကို45မိနစ်လောက်တော့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တာလည်း9ရက်လောက်လဲစလုပ်တဲ့အချိန်မှာတော့တစ်နေ့ကို45မိနစ်လောက်နဲ့အနည်းဆုံးတစ်ပတ်မှာ9ရက်လောက်တော့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ဖို့လိုပါတယ်တဲ့စပိန်စီတာပဲဖြစ်ဖြစ်ရေကူးတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြေးခုံတာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးလေ့ကျင့်ခန်းလေးတွေကိုလုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်တဲ့45မိနစ်လောက်အဲ့လိုလုပ်ပေးခြင်းအပြင်နှလုံးရဲ့ကျန်းမာရေးကိုလည်းကောင်းစေပါတယ်ရှင် Next doctor Next is diet. So diet which is rich in carbohydrate, fats, red meat is harmful for cardiac health. So the diet which is rich in more fruits, vegetables, less carbs and fat is good for health, cardiac health. Yes. The diet လုပ်ဖို့အစာနဲ့ diet လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာလေတဲ့အစားအသောက်တွေကိုစားတဲ့အခါမှာ carbohydrate တွေနောက်အဆီများတာတွေအဲ့ဒါမျိုးတွေကိုမစားဘဲနဲ့အသီးအရွက်အသီးနှံတွေရေရွှဲနဲ့အသီးနှံတွေနဲ့မျိုးစားရင်ပြည့်နဲ့တဲ့အဲ့လို diet လုပ်ပေးနိုင်ပါတယ်တဲ့အဲ့လို diet လုပ်ခြင်းအပြင်လည်းနှလုံးရောဂါဖြစ်ပွားတဲ့နှုန်းကိုလည်းရော့ကျစေပါတယ်ရှင် Next doctor So am I audible? The images are slightly blurring. Am I audible? Everything okay, please go ahead. Okay. So the next Yes, is stress. So after all, stress is one of the most important risk factor for heart diseases, and especially in young adults which are coming with heart attacks, stress is one of the important risk factor. Now, stress can be different for different people. Can be personal stress related to work, stress related to family, stress related to relationship. So it has to be addressed by many ways, maybe medicine, maybe yoga, maybe listening music, maybe pursuing your hobby by any way, maybe playing, maybe pursuing your sports. So stress should be addressed at all ages. Yes doctor နှလုံးယောဂါကိုထိခိုက်စေတဲ့အထဲမှာတဲ့စိတ်ဖိစီးမှုများခြင်းဟာလည်းနှလုံးယောဂါကိုဖြစ်စေပါတယ်တဲ့အဲ့လိုစိတ်ဖိစီးမှုကိုဖြစ်စေတဲ့အမျိုးမျိုးရှိကြပါတယ်တဲ့ငယ်မိသားစုကြောင့်ပဲဖြစ်ဖြစ်စီးပွားရေးကြောင့်ပဲဖြစ်ဖြစ်စိတ်ဖိစီးမှုအမျိုးမျိုးအတွက်ကိုဆေးနဲ့တောက်ပြီးတော့လဲစိတ်ဖိစီးမှုကိုလျှော့ချနိုင်တယ်လို့ယောဂကျင့်တာပဲဖြစ်ဖြစ်တချင်းနားထောင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးနဲ့လဲစိတ်ဖိစီးမှုကိုလျှော့ချပေးဖို့လိုပါတယ်တဲ့ဒီနှလုံးယောဂါကိုဖြစ်စေတဲ့အထဲမှာစိတ်ဖိစီးမှုကလည်းဒီကအနေနဲ့နှလုံးယောဂါကိုဖြစ်စေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီစိတ်ဖိစီးမှုဖြစ်ပြီဆိုရင်အရွယ်တိုင်းသူ့အရွယ်နဲ့အရွယ်အမျိုးမျိုးမှာစိတ်ဖိစီးမှုဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်အဲ့စိတ်ဖိစီးမှုအတွက်ကိုဆေးဝါးတောက်ခြင်းဖြင့်ဖြစ်စေယောဂကျင့်ခြင်းဖြင့်ဖြစ်စေမျိုးစစ်နားထောင်ခြင်းဖြင့်တချင်းနားထောင်ခြင်းဖြင့်ဖြစ်စေအဲ့ဒီလိုမျိုးနဲ့စိတ်ဖိစီးမှုကိုလျှော့ချပေးဖို့လိုပါတယ်တဲ့ Next doctor Okay. So these are the risk factors. Now I will summarize these into a single thing. Like there is a dictum we call know your numbers. So your blood pressure should be less than 130/80. Your fasting sugar should be less than 110. Your LDL cholesterol should be less than 100. Your VMI should be less than 25. And you should walk at least 45 minutes every day and at least 5 days a week. So these if you can maintain these numbers, then you can reduce the risk of heart disease or heart attack by at least 90%. Yes ဂျုံပြီးတော့ဒီနှလုံးယောဂါမဖြစ်အောင်အတွက်ဘယ်လိုတွေကိုစီစဉ်ရမလဲဆိုတော့တဲ့ဆရာကြီးကပြောပြတာကတော့ဒီသွေးပေါင်ချိန် blood pressure ဆိုလို့ရှိရင်130/80ရှိနေရပါမယ်တဲ့အဲ့ထက်ကျော်လာရင်တော့ဒါကိုယ့်ဘက်ကနေပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့သွေးပေါင်ချိန်လေးကိုပြန်ပြီးတော့စစ်ဆေးလိုအပ်တဲ့ဆေးတွေတောက်ရမယ်သွေးပေါင်ချိန်ဒီ130/80ရှိရမယ်တခါdiabetes အတွက်ဆိုရင်လေဒီ fasting မှာ110တဲ့မပိုရပါဘူးတဲ့45မိနစ်လောက်
လေ့ကျင့်ခန်း exercise လုပ်ဖို့အတွက်ကလည်းတစ်နေ့ကို per day ကိုတစ်ရက်ကို45မိနစ်လောက်ကိုတစ်ပတ်မှာquite day ဒီ9ရက်လောက်ဖြစ်ဖြစ်ကို exercise လုပ်ဖို့လိုပါတယ်တဲ့ cholesterol ကလည်း100မကျော်ရပါဘူးတဲ့ BMI အတွက် body weight အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း less than 25 25တဲ့ BMI မကျော်ရပါဘူးတဲ့အဲ့ဒီလိုမျိုးလေးတွေလုပ်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တဲ့ဒီနှလုံးရောဂါဖြစ်နိုင်ခြင်းကိုနည်းပါးစေပါတယ်တဲ့ Mr. Jain, now I've already explained. So yeah, Ravindra, this is all about your first question. Yeah, now you can proceed if anything else. Okay, my next question is this, Doctor, nowadays we see a lot of young age people are dying due to heart attack. What is the reason and how to avoid? So I have enumerated the risk factors. So among these risk factors, which are more active in young are smoking and a lot of stress and faulty food habits. So if we can improve upon our food habits, lack of junk foods in our diet, more of home cooked food, more of fruits and vegetables, proper sleep, no smoking, and reduction in stress level. If we can practice these, then we can reduce the number of heart attack in a youngsters nowadays. Okay, ဆရာမေးထားတဲ့မိကုန်းကိုဒီလူငယ်ပိုင်းတွေဟာဒီတွေးတိုးယောဂတွေလည်းဖြစ်တယ်၊သိနှုံးတွေလည်းများလာတာတော့တဲ့ဒါ stress တွေကြောင့်လည်းပါတယ်လို့လူငယ်တော်တော်များများကလည်းစိတ်လိပ်တွေကိုတောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့စိတ်လိပ်တွေတောက်တယ်သူတို့မှာ stress တွေလည်းရှိတယ်ဒါအပြင်ကိုအစားအသောက်ပိုင်းမှာလည်းဒီတွေးတိုးစေတဲ့အစားအသောက်မျိုးလေးတွေကိုစားမိတာမျိုးလေးတွေလည်းရှိတဲ့ risk factor တွေကြောင့်မို့လို့ဒီနှလုံးရောဂါနဲ့အသေးအပြောက်တွေများလာတာဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့စိတ်လိပ်တောက်တဲ့နှုံးတွေကိုလည်းရှော့ချရမှာဖြစ်တယ်လို့တက်နိုင်ရင်တော့စိတ်လိပ်မတောက်ရဘဲနဲ့အာဟာရဖြစ်စေမဲ့ဒီနှလုံးအတွက်အာဟာရဖြစ်စေမဲ့အစားအသောက်မျိုးလေးတွေကိုလည်းရွေးချယ်စားသုံးခြင်းအပြင် stress တွေကိုလည်းရော့ကြအောင်ခုနဆရာကြီးပြောပြခဲ့တယ်လို့ပဲခုနကပြောတဲ့ဒီ medicine ဘိုင်းနဲ့ဖြစ်စေယောဂဘိုင်းနဲ့ဖြစ်စေ music ဘိုင်းနဲ့တချင်းနားထောင်ရင်းနဲ့ဖြစ်စေအဲ့လိုတွေနဲ့ stress တွေကိုရှော့ချမယ်ဆိုရင်တော့တဲ့ဒီလူငယ်ပိုင်းတွေမှာသွေးတိုးခြင်းငယ်ငယ်ရွယ်ရွယ်နဲ့သွေးတိုးပြီးတော့အသေးပြောက်များတာတွေဟာရော့ကျသွားမှာပါတဲ့Doctor, my next question is this: cardiac problem mostly male is having more or female is have also same, or there is some difference? If it is difference, why it is so? Pardon, it is male and female you are asking, men and women? My question is this, that cardiac problem with female is less and in male is more. Is true? Yes. So yeah, definitely you are right. Before the age of menopause, the risk of heart diseases are less in females as compared to males. But after menopause, the difference of gender is vanished. So basically the reason is the hormones which are working in females before the age of menopause, like estrogen and progesterone, they provide some immunity for the heart diseases in females. အခုဒီသွေးတိုးယောဂဖြစ်ပွားမှုယောက်ျားလေးနဲ့မိန်းကလေးမှာဆိုရင်တဲ့ပုံမှန်အားဖြင့်ကတော့ယောက်ျားလေးတွေကပို့ပြီးတော့သွေးတိုးယောဂဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဒါပေမဲ့တဲ့သွေးဆုံးပြီးတဲ့မျိုးသမီးတွေမှာဆိုရင်တော့ hormone changes တွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တဲ့ဒီ ဒီကိုယ်ခံအားပိုင်းတွေရော hormone changes တွေကြောင့်မို့လို့သွေးဆုံးပြီးနောက်ပိုင်းအမျိုးသမီးတွေမှာတော့တဲ့ဒီသွေးတိုးနှုန်းကပို့ပြီးတော့ဖြစ်တတ်ပါတယ်တဲ့နော် okay next question which we deal in day-to-day problem with the patient, they don't take this medicine regularly.
like if someone is started one medicine for cardiac blood pressure or maybe for cholesterol, what I understand, this medicine need to take very regularly or as well as whole life. What you want to say for that, and how important to taking these medicine? Yes, actually, once medicine is started, like for blood pressure or sugar or cholesterol or heart disease, mostly they has to be taken for lifelong. The amount of medicine or the dose of medicine can be changed regularly with doctor's advice on follow visits. Sometimes blood pressure can be controlled or decreased with lifestyle modifications, so the medicine can be decreased, but it should not be self. It should be done with advice of doctor. Other thing, once there is heart attack in any individual, then there are few medicine which should be controlled, which should be continued for lifelong to prevent next heart attack. And these medicines are blood thinners and the cholesterol lowering medicines. So they decrease the risk of next heart attack by a significant amount. So they should not be stopped and they should be taken for lifelong. ဒီသွေးတိုးကြဆေးတွေလူနာတွေကနေပြီးတော့သွေးကြဆေးကိုတောက်တဲ့အခါမှာသွေးတိုးပြီးဆိုကြတဲ့သွေးကြဆေးကိုတောက်တဲ့အခါမှာကိုဒီတောက်လျှောက်ကိုသွေးကြဆေးတွေကိုမတောက်ဘဲနဲ့တောက်လျှောက်တောက်ဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ရှင်လူနာတော်တော်များများကဖြစ်တဲ့အချိန်မှာပဲတောက်ပြီးတော့သက်သာသွားတဲ့အချိန်မှာရက်ပြစ်လိုက်မယ်ဆိုရင် second heart attack ပုံစံမျိုးနဲ့လည်းဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်တဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီနားလေတက်ကျွမ်းတဲ့ဆရာဝန်နဲ့ပြပြီးတော့ဒီ dosage ကိုသာလည်းချိန်ပြီးတော့ milli သူကိုယ့်ရဲ့ယောဂအခြေအနေပေါ့ကိုယ့်ရဲ့သွေးပေါင်ချိန်ပေါ်မှာကြည့်ပြီး dosage ကိုနားလည်တက်ကျွမ်းတဲ့ဆရာတွေနဲ့ပြတာပြီးတော့ dosage ကိုတော့ချိန်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဆက်မတောက်ပဲနဲ့နေလို့မရပါဘူးတဲ့ဒါဟာ long life long term အနေနဲ့ရေရှည်တောက်သွားမှသာလည်းဒါတွေကိုဒီသွေးတိုးယောဂအတွက်ကိုကထိမ့်သိမ့်ပြီးသားဖြစ်ပြီးတော့နောက်ဆက်တွဲဒီဒုတိယဒီ second heart attack လို့ပုံစံမျိုးတွေထပ်ပြီးတော့မဖြစ်အောင်အတွက်ဆေးကိုတော့long term ကိုဆက်တောက်သွားဖို့လိုအပ်ပါတယ် Okay, my next coach, my father and mother is having blood pressure or diabetes. Chances I'm going to have the same thing. This is more chances or no related to heredity? No, there is a strong hereditary connection in the lifestyle diseases like diabetes, blood pressure, heart disease, cholesterol level, obesity. So it is if somebody have history of any type of disease like heart disease, blood pressure, diabetes or cholesterol or obesity, they should be more cautious. And yes, there are high risk of transmitting or inheriting these diseases from our parents. So these people should be more cautious, should check their blood pressure or diabetes or status of heart more frequently. And if they are found to have these diseases, they should start treatment early to protect from their hazardous side effect of these diseases. ဟုတ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့ဒီဘိုးမိဘတွေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီသွေးတိုးယောဂတွေလည်းရှိနေမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂတွေကလည်းမျိုးရိုးလိုက်တဲ့ဟာမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုယ်မှာဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ယောဂမျိုးရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်လည်းဒါကိုကိုကနေပြီးတော့ check up လုပ်ရမယ်စစ်ဆေးရမယ်စစ်ဆေးပြီးတော့လိုအပ်တာတွေကိုကိုယ့်ဘက်ကနေပြီးတော့ကြိုတင်ပြီးတော့လုပ်ဆောင်ထားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါဒီနှလုံးယောဂအတွက်ကိုကာကွယ်ပြီးသားဖြစ်ပါမယ်ရှင် My next question is this, like there is any relation between your food habits and blood pressure, diabetes and cholesterol? Like people having less these disease or non-vegetarian have more, or there is no relation? Yes, that is red meat is prone to increase your cholesterol levels. So non-vegetarian diet is definitely injurious or harmful for cardiac health. And in non-vegetarian diet, especially red meat is more important.
So if somebody is non-vegetarian, he should decrease the amount of or the frequency of non-veg diet, and the fish is sometimes better than other non-veg like muttons or other red meat. အနီရောင်သားတွေကသူက cholesterol ကိုများစေတယ်တဲ့အဲ့အပြင်တဲ့အသီးရွက်မစားတဲ့ non vegetarian သမားတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းတဲ့ဒါဒီယောဂါကိုပို့ပြီးတော့ဖြစ်စေတယ်တဲ့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ red meat စားတာကလည်း cholesterol ကိုတက်စေတယ်လို့အနီရောင်အသီးရွက်မစားတဲ့သူတွေမှာလည်းတဲ့ဒီယောဂါဖြစ်စေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအသီးရွက်တွေကတော့စားပေးဖို့လိုပါတယ်တဲ့အထူးသဖြင့်ကတော့အဲ့လိုစိတ်သားတို့လိုမဲသားလိုအနီရောင်သားတွေပါရှင် And my one more question, you told that stress is very important for heart attack or heart problem. So now like mostly people are having a lot of stress to take the balance between work and family life. So if your work life is very difficult, then these people are having more heart true, or if people should have better balance between work as well as family life. What you want to? I can't listen you properly. So basically, you are asking about stress. So, of course, stress is very important. I'm telling this like nowadays mostly. So what you want to say? Because you see lot of patient in that you find out those are getting heart attack, having a cholesterol. Their family life and professional life is also not doing good, and then they are having a stress. There is any direct relation between these two, or there is no? Yes, stress is one of the most important risk factor for heart disease, and the type of stress, the reason of stress is different in different people. So in someone there can be family stress, and someone there can be work related stress, and someone there can be a relationship stress. So the causes of stress are different, so the treatment or their remedy is different. So someone can meditate or can take help from a psychologist or psychiatrist to reduce the stress level, but by Hello. Hello. Yes, doctor. Yes, doctor. Yeah, can be here. Yeah, doctor, we can you. So, hello. Hello. Yes, doctor. Yes, please go yes, ahead. Doctor. Yes. Yeah, so as I have explained, stress is one of the important risk factor, and it has to be stressed. It has to be addressed by the way, like somebody have familial stress, somebody have work related stress, and there can be job related stress. So the stresses are different in different people, and the remedies are also different. So there should be it can be decreased by counseling, it can be decreased by changing our habits or changing our environment, and if it is not controlled by all that, then one should take the help of a psychiatrist or psychiatric therapist.ဒီ stress တွေထဲမှာတဲ့လူတိုင်းမှာစိတ်ဖိစီးမှုဆိုတာရှိတတ်တယ်အလုပ်ကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့မိသားစုကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့တယောက်နဲ့တယောက်မှာစိတ်ဖိစီးမှုမတူကြတဲ့အခါမှာတဲ့တချို့ကလည်းဒီဆရာဝန်တွေနဲ့ဒီစိတ်ယောဂကုဆရာဝန်တွေနဲ့လည်းပြသတာမျိုးတွေလည်းပြုလုပ်ပြီးတော့ဒီ stress ကိုလျှော့ချနိုင်ပါတယ်တဲ့တချို့ကြတော့လည်းဆေးဝါးတောက်သုံးပြီးတော့လိုအပ်တဲ့ဒီ stress အပေါ်မှာတက်ကြွနားလည်တဲ့ဆရာဝန်တွေကပေးတဲ့ဆေးတွေကိုတောက်သုံးပြီးတော့လဲ stress ကိုလျှော့ချနိုင်ပါတယ်တဲ့အဲ့တော့တယောက်နဲ့တယောက်နဲ့ဘာပဲပြောဒီစိတ်ဖိစီးမှုကနှလုံးယောဂကိုဖြစ်စေတဲ့အထဲမှာအဓိကချက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီ
စိတ်ဖိစီးမှုတွေကိုလည်းတက်နိုင်တယ်မြနီလန်းမြောက်တယောက်နဲ့တယောက်မတူတဲ့ဖြစ်တဲ့ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့စိတ်ဖိစီးမှုတွေကိုရှော့ချရပါမယ်တဲ့လိုအပ်ခဲ့တဲ့အခါမှာလည်းဟလာတရားထိုင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ခုနလိုလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တာနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးနဲ့ကိုလည်းစိတ်ဖိစီးမှုကိုရှော့ချနိုင်ပါတယ်တဲ့အကယ်၍မရခဲ့ဘူးဆိုရင်เนาะစိတ်ယောဂါကိုအထူးကုဆရာဝန်နေနဲ့လည်းတိုင်ပင်ဆွေးနွေးပြီးတော့တဲ့ဒီစိတ်ဖိစီးမှုရှော့ချရပါမယ် Yeah yes Trimo, you read this question which is written by Yaminjo and ask to the doctor. Okay. Yes. Yes, I would like to one question. Hello. Yeah. Yes. I would like to one question. Who patient is getting the high blood pressure and high cholesterol and also diabetes? So, which how to treat for these three disease: cholesterol, hypertension, and also the diabetes. How to treat for this? Yeah, so there are medicines for all these three. There are a lot of medicines, a range of medicines for blood pressure. There are a range of medicines for diabetes and for cholesterol also. So you can consult your physician. He will prescribe the medicine, and these all can be controlled by medicines. No issue. But which condition can I reduce the dosage and medicine? So if you focus on your diet, and exercise, then regular exercise and improvement your diet can decrease the dose of medicines. Oh yes. Thank you, sir. The patient တယောက်မှာစီးချိုတွေလည်းတက်နေမယ်သွေးပေါင်ချိန်နဲ့သွေးတိုးလည်းတိုးနေမယ်cholesterol လည်းများနေခဲ့မယ်အဆီတွေလည်းများနေခဲ့မယ်ဆိုရင်တဲ့ဆရာဝန်ပေးတဲ့ဆေးတွေကိုတောက်သုံးပြီးတဲ့အပြင်ကိုတဲ့ diet လုပ်ဖို့နဲ့အစာလျှော့စားအသောက်စင်ကြင်ပြီးတော့စားဖို့အတွက်နဲ့တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ဖို့အတွက်အဲ့လိုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဆေးတွေရဲ့ dosage ကိုပြန်ပြီးတော့ short ချပြီးတော့တောက်တဲ့အဆင့်ကိုရောက်နိုင်ပါတယ်တဲ့ Okay, doctor, I will ask last question. I know your patient are waiting. My last question is that how to differentiate in between the chest pain, like gastric chest pain and cardiac arrest, because mostly that cardiac arrest and gastric chest pain the symptom are mostly same. So how to differentiate a common man? Yeah, so symptoms are almost same but not same, and we can easily differentiate by symptoms. Like cardiac pain is usually in chest, mid part of the chest. It is the character is like heaviness or squeezing sensation, or somebody has put in a weight on the chest, right? And it can radiate to your both shoulders, it can radiate to your lower jaw, it can radiate to the arms, and it can radiate to back. So this is the classical chest pain of which is arising from heart. The chest pain or the epigastric pain, which is due to acidity or gastric, is usually below the chest, and it is burning in nature, and it is localized. The chest pain of heart is diffuse, it is all over the chest, is like somebody has put in weight, it is like heaviness, squeezing sensation, and it can radiate to whole of the arm, shoulders, jaw and back. And the ECG is one of the best way to differentiate. ECG, which is a test, is a very certain way to differentiate these two. Yes. Patient လူနာအများစုပါတဲ့ဟိုဒီနှလုံးကနေပြီးတော့ chest pain ရတယ်နှလုံးဘက်ကအောင့်နာနဲ့လေတိုးပြီးအောင့်နာနဲ့အစာရင်ဘက်ကနေအောင့်နာတွေဟိုတဲ့ရောတက်ကြတဲ့အခါမှာ
ဘယ်လိုမျိုးလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ခွဲခြားလို့ရမလဲဆို chest pain ဖြစ်တဲ့အခါမှာတဲ့ဒီရင်ဘတ်ရဲ့အပေါ်ပိုင်းကနေပြီးတော့ဒီနှလုံးနေရာတွေနောက်ပြီးတော့ဒီမေးရိုးရဲ့အောက်နာဒီ jaws တွေနဲ့ပခုံးနာအဲ့ဝင်းကျင်တစ်ဝက်ရင်ဘတ်ပေါ်တွေမှာလေးလေးပင်ပင်ဖိထားသလိုဆွဲညစ်ထားသလိုအဲ့လိုမျိုးတွေကိုနာကျင်ခံစားရတယ်ဆိုရင်တော့ဒါ chest pain ပါတဲ့နှလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးနာကျင်ရတာပါတဲ့ဒီအစာအိမ်နဲ့လေထိုးတာတို့ဘာတို့ကတော့သူ့ရဲ့ဒီအစာအိမ်ပိုင်းဒီ upper ဒီ lower back ရဲ့ဒီဝင်းပိုက်ပိုင်းရဲ့အောက်ဖက်နားမှာပဲဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ဒါဟာအစာအိမ်နဲ့ຫນွယ်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့နာကျင်မှုလို့ခွဲခြားလို့ရပါတယ်တဲ့ပို့ပြီးတော့ထပ်သေးကြခြင်းရင်တော့ဒီ ECG နှလုံးဆွဲတဲ့စက်နဲ့ဆွဲမယ်ဆိုရင်တော့ဒါဟာနှလုံးကြောင့်လားဆိုတာပို့ပြီးတော့သိတာစေပါတယ်တဲ့ Thank you, Dr. Akhilesh Jain, for taking out your time for today for our health talk. We have some technical issue. Ultimate, we could finish it. And thank you very much, Trimo, for doing very good translation. I hope. And today, this episode will be telecast on 11 media. And because due to some technical issue, so we will be providing them recording. So they will telecast today. Thank you, Dr. Akhilesh Jain. Have a good day. Thank you. Thank you. Thank you, Dada. for our health. Thank you, Dada. Thank you, sir. Yes. Thank you. Bye-bye.